Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Osayiwala kupanga like ndi subscribe pa channel cha Malawi Live Today. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? DC ngati pali chinthu chimenene chimandinyasa kwambiri ndipo ngati pali chinthu chimenene sindizalola kuti ndizachionerera chikuchitika ndikumangochiyang'ana osalankhulapo kanthu ndiye kumuona munthu osauka akuzunzidwa ndi anthu andale kapena amene ali m'maudindo kutengera kuti iwo mwini anapita ku sukulu kapena kuti ndi olemera kuposa anthu osaukawo. DC walero wachedwa abale anga kulikonse kumene muli chifukwa ndidathamangira ku Nkhatabe kwatiye mbwana kumene azuza anthu amenya anthu agumula nyumba zawo. Munati mupite inu ku Nkhatabe kwa Kasalire komanso dera la Bunji mukamva chisoni kwambiri kuona mmene azuzira anthu over 860 kuwagumulira nyumba zawo kuwamenya. Tikunena pano anthu amene wawa mwezi nowatha akuvutisana ndi malo okuti anakhalapo over 40 years. Maboma ena onse abwera ndikupita kuphatikiza azungu anthu akwa Kasalire komanso Bunju akukhala konko. Nkumadabwa kunena kuti kodi malowa ngati ali anu ainuyo kapena aboma, why resorting into beating people? Why osakambirana ndi anthu kuwayitanisa ndi kuwauza chikhalieni chongakhale atiye nkhani akuiziwa, mafumu ena akuiziwa, DC akudziwa bwinobwino kunena kuti malo amene wawa kwa Kasalire komanso Bunju ndi malo wa anthu aku Nkhatabe. Unfortunately tili ndi anthu amene ali mboma la MCP amene amazitcha kuti kwawo ndi ku Nkhatabe koma akulolera kuti anthu awo wazizunzika. Kumeneko kuli Pepe kale komanso Anibe Rongwe aja ankamenyera ufulu kale aja, lero sitikuziwa kuti anapita kutiko. Koma ziwani ichi kunena kuti ineyo ngati Bon Kalindo siningalolere kuwaona anthu akwathu akuzunzika ndikumangosiya osachitapo kanthu. Iniyonso mukanakhala anthu anzeru mukanadziwa kapena mukanaomva kulira kwa anthu aku Nkhatabe amene akuzunzika kupita iniyo pamalo pamene ali. Tithokoze kwambiri a Livingstone ya Synod CCAP atenga anthu awa ndikuwapasa malo ndikumagona mu chalichi. Chodabwisa nchonena kuti ngakhale nyumba zawo zagumulidwa akumenyedwa aonongereredwa zakudya zawo ngakhale mbewu zawo, koma obe akubwera ndikumamenyabe anthu kuchalichiko nyumba ya Mulungu kumazunzabe anthu. Ndizomvesa chisoni kunena kuti tili ndi komanda amene akupanga zodabwisa zosiyana ndi anzache onse ambuyomu. Mbuyo mutakhalapo ndi komanda osiyana-siyana koma mbiri ngati izi sanatchuke nazo. Ineyo ndimadabwa kuti kodi makamaka m'Malawi muno ndife anthu a mtundu wanji? Ndi mtundu olozedwa otembereredwa? Chifukwa ena akamanena kuti m'Malawi muno muli ufulu, ine sindikukhulupirira kuti m'Malawi muno muli ufulu. Abale anga musamangokhala mtawuni, tazipitani m'mizimu mukaone mmene anthu akuzunzikira. Andi ukapolo kuno ku Malawi kuno ulikobe, makamaka kwa ife anthu osauka tikuzunzika kwambiri. Anthu ambiri akufera in silence, anthu ambiri akumwalira in silence. Sakufuna kunena koma kunenako amafuna kuti azinena koma chifukwa chonena kuti mwina alibe kuthekera. Siku la lero, date ya lero, taonapo ife ulamuliro kuchokera kwa Kamuzu tingonena kuti azungu, Kamuzu, Bakiri Muluzi, kuzabwera Bingwa Mutharika, kuzabwera Joyce Banda, kuzabwera Arthur Peter Mutharika. Anthu amene wawo akwa Kasalire ndi Bunju amakhala malo awo, nyumba zawo zinamangidwa kuchokera kalekale. Lero wina aja akangolowa mboma ndikuyamba kuzuza anthu.
lero kutero kwa anthu ajamba kukunyasani mmene mwaberabera za nzika zawo mmene mwaberabera zovotera zawo mwawalembetsa mwachinyengo lero mulibe nawo ntchito anthu ajawo. That is why even mukamafuna kulemba anthu olandira chithandizo chanu chimene mukufuna kupereka ndi njala imene mwachita create mukumapereka kwa anthu amene ali IMCP okaoka andipena umazifunsa mafunso kuti kodi anthu amene wawa mitu yawo imayenda bwino andalewa chifukwa tu munthu wanzeru umasamalira anthu amene amakupasa voti kapena amene azakuthandize pamawa koma andale ndi madabwa nanu kwambiri malo mokuti mukasamalire mwinaso anthu azipani zina anthu okuti siyanu muwasamalire amene aja akukondeni especially pano pamene tikupita ku chisankho munayenera inuyo anthu andale musegule maso anu muzithandiza anthu mwa iko osayang'ana chigawo osayang'ana mtundu koma inu IMCP mwatanganikwa kumaanamiza anthu kumanyamula anthu mmalole ndikumakapasa ma 1000 wina ndi uyu Pepe Kale anapita kumulanje ku Mozambique border ku Gambula Zulo wanyamula anthu ena ochokera kudowa ena ochokera ku Lilongwe ena ochokera ku Nchisi. As we talk now anthu enawo ali stranded galimoto imene anakwera sana ione agona malo ovutika kwambiri. Ine ndikanakupemphani inu anthu andale muzipanga zinthu ndi mtima okonda dziko lanu kukonda Amalawi chifukwa Amalawi ndiye capital yanu koma kunoko zimene timapanga zosiyana kwambiri. Anthu ozunzika ndi anthu amizi anthu osauka amene alibe china chilichonse malo mokuti inuyo mmene mwatenga maudindowa mukanakhala pa forefront kumathandiza anthu osauka. That is why you were voted. You were given a vote. Ndicho linga kuti mukathandize anthu ammadera mwanu komanso anthu akuno ku Malawi. Lero nzodabwisa kwambiri kuti kunkhata be kumene tikunena pano kuli minister wamphamvu kwambiri amene wakwanisa kuzuza ma Burundi, amene wakwanisa kuzuza maruwandizi, amene wakwanisa kupanga nkhaza zosiyana koma akulephera kusamalira anthu ache. Lero mukwasira ame kuti azizuza anthu apolisi azizuza anthu pano polisi yasandukano pano makoti mukapita chakwa kamwendo kunchinjiku mukapeza kuti kumene koko kuli police station kumene pamangozaza anthu nkhani zake zokuti akhoza kuzikambirana mafumu koma iwo ntchito yawo ndiyongotolera ndalama kwa kamwendo kumatolera ndalama basi aziaopseza anthu kuti tikumangani yangosanduka ngati factory yawo yokuti kunja kukaja apolisi azitolera ndalama. Ndizodabwisa kwambiri kuti lero amene mandate yawo ndiyo chita protect ziko kuona kuti kodi malire aziko ali bwanji anthu amuziko mwakukhala bwanji aziyamenya anthu muziko la democracy. Mwalephera kumenyana ndi nzimayi wa ku Tanzania uko nzimayi wa ku Takatani nzimayi wa ku Dodani wakulandani nyanja akape ino makape zisiru anthu asataniki lero limukufuna muzizuza anthu tathamangani mupite kunkhata be tikunena ti inuyo amene kale lija mukazitamirira siku ndi siku kumala jambula maaudio kuti ndinu activist amene mwaona nomochedwa kuti sopano kunja kukwandichera sopano ani Berongwe komanso iyo Pepe Kale ndinu anthu amene mmachuka kunkhata beko tapitani kwaka kasalire mukaone mupite kwa Bunju mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko kumamenya anthu ndipo uthenga umene umpeze Lazarus Chakwera papeza pajamani nakuti samaziwa aziwe kunena kuti anthu akuzunzika pali ponse muno Malawi palibe chimene chikuyenda ata mukapita kuntchito kumene mukaone magadi awa amalondera makampani osiyana amalembedwa ntchito kumene kuchako salary yawo mukayione ya magadi zokuti soboma linakhazikisa minimum wage ikuti ndi 100,000 magadi akulandira 35 magadi akulandira 60,000 kuona so ati as a condition kuwalanda ngakhale chanzika chawo kunena kuti chanzika tizisunga kuno popengera kuti muzathawa motero kuti magadi ambiri zisankho zingati ziti zichitike sakavota
as we talk now ngakhale oro ana asukulu amene akuzunzika kopsa ana asukulu apart from kusowekera school fees kusowekera uniform kuphunzira malo osadziwika bwino ana asukulu akupasidwa ma punishment ali ana kodi mwanayo waphunzira bwanji mu environment imene ili ndi toja aphunzira bwanji a Minister of Education, a minister tatamangirani ku Makande Primary School kwa Ngabu mukaone zimene akupanga a headmaster akumeneko ndi maziphunzitsi yawo wa standard 8 akuabweza ana kuti asalowe mkalasi chifukwa chokuti sana apite ndi 3000 during summer holiday ati ana auza ana kunena kuti aliyense abwerese 3000 azizaphunzira sama ndiye chifukwa cha kusoweka kwa ndalama ana sana pite kusukulu kuja kusama kuja mmene sukulu yasegulidwa muno akuabweza kunena kuti mukhale 2 weeks muli kwanu ndipo pokabweranso mukabwerese ma 3000 kuabera ana osauka ziko lomvesa chisoni ziko limene amazitcha kuti ati president aje ati ndiopemphera ati anali mbusa koma anthu ake akuzunzika kopsa lero limukuafuna anthu omwe aja kuti akakuvotereni zona anthu akunkhata bemene mukuazuziramo angakuvotereni mmene anthu akuzuzikira m'Malawi muno angakakuvotereni ndiye zikanena kuti ine ndikufuna mundikhululukire akakukhululukire ndani misala yeni kusavuka kweni ndiye ine zimene zimaninyasa kwambiri ndipo ngati bali nthawi imene ine ndizayime pansewu ndikuumbuzana ndi anthu ndiye nkhani yozuza anthu amene ali m'Malawi amene ali osauka ziko lino limakhala ngati sirathu ziko lino limadabwa kuti kodi somano ifeyo kwathu ndikuti because ayeni yake onjoya analiyenera kukhala Malawi ifeyo koma amanjoya ndi anthu obwera amanjoya ndi anthu achipa amanjoya ndi anthu andale amanjoya ndi anthu ena achionera kuti pokhapokapo akuchemerera ma president akuchemerera ma minister ndi amene onde amene amanjoya kumutumizanso mwana kupita ku sukulu kuti akaphunzira azalowe ntchito zonso mukulembana nokha kupita kuame mukaone amayina ali kumeneko ofanana okhaokha kusonyeza kuti winayo ni mwana wa ambuyache winayo ni mwana wache winayo ni mulongo wache mukungolembana nokha sono ana amene akuphunzirawa azikagwira ntchito kuti anawa popeza olo ma business amene ndi awaso ma business wa anifi mukunena kuti azikatenga ndalama so ndizi mukupereka kwa azibale anu ndalama so za nifi ndizi mukupereka kwa achipani okhaokha ukakhala kuti ndiwe wa chipani chena wanyati iweyo sungalandire ngongole ya nifi ku polisi ko ndiye jere amachita kunena kuti nyengo ino ndionera kuti tilembane tokha amalainzi kuwatengana kumuona mwana wa polisi wanyamura mfuti kumanena kuti abale uyu angaombe ndiyene ndikanakondwa siku lina mukanatiuza kuti kwathu ndikuti kuti ife anthu osauka titolerane m'Malawi muno kuchokera kunsanje kukafika kuchitipa nkhotakota pakana kunchinji titengana anthu osauka tikakhale ziko lathu chifukwa kuno zikuoneka kuti ziko ilili ndi la anthu olemera la anthu andale amene ife sitingatenge mavuto athu kukakupasani inuyo sitingawatenge mavuto athu ndiye mutiuze kuti kwathu ndikuti popeza nthawi imene ijayo Bakiri alipo timaona ngati kuno ndiye kwathu chifukwa Bakiri anali president wa aliyense osamalira anthu nthawi imene ijayo uje ni bingu wa Mutharika atabwera fetereza timagula thumba la fetereza 500 ndiye lero mutiuze kuti kwathu ndikuti atabwera Joyce Banda nayenso nzimayi anayesesa nzimayi uyu nimamukumbukira mu history nzimayi kwa 100 days anayesesa kuti mafuta apezeke kwa 100 days anapezeka kuti forex ilipo ndipo nzimayi anathandiza anthu a business uyu Joyce Banda ngakhale ena mmachezera koma mutukwana Joyce yo anayenso Peter Mutharika atabwera wapangaso naye kumbali yache wayesesa lero ndi izizi tinazozi manyakawawa ati ndiye kumakabwereza mukabwereze izizi kumukambwereza amene ikuti ndi ndani wapanga chani amene imene anthu akuvutikira muno m'Malawi wapangapo chani ndizomvesa chisoni kwambiri choncho ineyo lero audio yanga yachedwa Malawi ndikupepeseni koma naene andithamangire kumene kuchifukwa Malawi first komanso munthu okhala m'Malawi akhale so first Malawi first the people first that is why nathamangira ku Nkhata Bay kwawo
kwa azikhale ng'oma kwawo kwa Benilongwe. Kaya Benilongwe mulipo a Benilongwe, tapitani kukakasalire chifukwa muzanena kuti ine ndikunama ndine osusuka. Tathamangani popeza muli m'Malawi muno, muthamange mupite kukasalire komanso Bunju mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko. Komanso inu abidamiya tapitani kuche ni kumakande primary school mukaone aziphunzitsi akumeneko akuabweza ana osauka akwangabu pangabu penipeni kuti atalipire 3000. Tapitani kwa Kamwendo mukaone mmene akugwirira ntchito a polisi ayisandusa uje ni Kamwendo ejayo polisi yakukhala grocery yawo, kukhala shop yawo, factory yopangira makobiri. Ndipo lero mukapita kwina kolikose Minister of Agriculture Sam Kawale, tapita ukaone fetereza kulibeko kwina kulikose fetereza akugawira ati kaya kuchokera kunifi ati za mega farm anthu angogawana okhaokha kumpasa munthu okuti alibe china chilichonse fetereza matumba 3000 angogulisa mudowamu, angogulisa musalima mumponera munchisimu. Ndipo that is no wonder why anthu ngati achina Bendulo aja akumayima pa chilungamo kumanena chilungamo achina Bendulo. Mulungu azikudalisani a Bendulo kumene muliko. Alikonso ena mu MCP mu abwino osakhala osavukwa ngati amene wawa akufuna azipha anthu. Ndeti phana atu tiphana. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.